Buɔ̱nikun ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɛ. Kuɔth dabäda in ca lar kä riet kuɔth rɛy buɔk ɛmɛn wä ba ciek ji̱ päl kä ni kɛ kui̱ dabädɛ. Ba ciek päl kä ni kɛ kui̱ dabädɛ. Kuɔth Nhial ɛ cieŋ ci yɛn wä rɛy mac mi tith gaat kä bi yak kä mi raar kɛ ciöt Kuɔth in te nhial. Kuoth ɛ cak do̱n Nuääri Kuoth in jak kɔn jakä yiëë kä banɛ ja̱l ca kɔn dämɛ luäŋ a juëc raar raan ran. Cäŋɛ yɛn wä ɣä tetkun bi Kuoth Nhial bɛ wä mut köörun. Gɛɛr wi̱i̱n metdan mëë kä mi raar Egypt wun mi cɔal i̱ Pɛɛr ɣöö cuɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱m ɛ tëë jɛ kɛnɛ yio̱w köörɛ. Cu Kuoth Nhial cuɛ la rɔ liak kɛ pi̱w puɔ̱ny Kuɔth Nhial yɔ liak kɛ pi̱w. Yɔ pi̱w nɛy diaal ɔ muɔc. Kuoth in te nhial puɔ̱nydɛ cuɛ rɔ gɔɔydɛ wä liak kɛ pi̱w pua̱ny pi̱i̱ni kärɔ̱diɛn. Kuoth Nhial dhɔl bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Lɔw Nuäär. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Bentiu. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Ji̱keny. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Pangak. Kumɛ South Sudan thil mi kɔn lɛl yɛŋ ɛ kɛl. Go̱rɛ metdan ɛ kɔn wä gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Go̱rkɛ jɛ kɛ bɛl kɔn. Ɛ mi raan wi̱cda car ɛ temɛ kä kɛ nɛ kɔn ɛ tɔ̱ di kɔn kulɛ ben juɔc raar ɛ walɛ mɛni. Ɛ ba bi lar wä ba Nueer wä nɛɛni kä Ethiopia. Kä cu Kuoth jaw bɛ jɛ gak ni thokdiɛn ram mi liak rɔɔdɛ cɛ gak ni thokdɛ. Ci rɛ mɛ ca lar wä mi cual i̱ Goliath. Ɛn wä yɛn gat i̱ luɛl ti ben cuŋni yɛn diaal. Kɔ taŋ mi dee kɛl ɛ wa ci rɛ kɛ taŋ mi jɛ ram mi dee kam nɛy ti jɛ naŋ dhieec. Mëë cuɛ rɔ liak kɛ gat i̱ luɛl ci Kuoth cuŋni mi gee na cuɔp ɛ lat kiɛ David. Mëë ca näk ɛ David, ɛ ca näk ɛ David cu mɛn Israel cukɛ raw. Kuoth Nhial dhɔr bɛ yɛ kä mɛ ji̱ tɛ̈ran. Ɛ cäŋ mi ci rɔ lam thi̱n ɛmɛ Nuäärä yio̱o̱ni. Ti gui̱cni yio̱o̱ ran i̱ gɔw ni kɛn. Nuäärä yio̱o̱ni guic ran i̱ ɣöö kuäärä ni mɛ di̱t ni jɛn bä gaat kä rɔm kɛ jɛ cä kɛɛr kɛ dhɔr Nuäärä. Dhɔl cia ni jiök ɛ yɛn ŋa̱ni. Nyabo̱r jiök cɛ lar ɣöö ci manä kɔ bo̱r ro̱l bunyni. Kɛ ɣöö wut i̱ Kuoth cia ɣöö mun ɛ gaŋ kä bɛ li̱w. Yɛn i̱ Kuɔth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaat Lɔw Nuäär. Yiëë kɔ diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn i̱ go̱o̱rä bä bɛ lat. Ji̱ ram mi te pal mi thop i̱ thop ni pal lukɛ kui̱ gaat muɔɔr. Thop ni pal lukɛ kui̱ dööru. Kä ji̱ ram mi te da̱a̱ pɛth i̱ pi̱c ɛn ɣöö mi ci riɛk ji̱k tuɔɔk. Ɛn ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä thop mi tetdu raan Kuɔth. Jɛ riɛk i̱ ci kɔn jiäk ɛn ɛmɛni. Thilɛ gua̱a̱th bi nɛɛ kɔn wä thi̱n ɛ gɛr kɔn. Cɛ Kuäärä Yecu kɔn jiök ɣöö ji̱n mi kui̱ci muɔc kɛ mi duŋ tiɛɛn, mi duŋ tiɛɛn mi la duŋdu, mɛn mi di̱t bä ci muɔc dɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi kui̱ci muɔc ni kä duŋdu bä tɔɔt i̱ tëë ji̱. Ɛ cäŋɛ ni ɛ kɛn jiɛn dhieec buny ti di̱t luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Puɔ̱ny jiɛn dhieec. Kä cäŋɛ ni ɛ kɛn yuɔ̱ɔ̱r wäl buny ni bä luäŋ kɛ dɛk ram mi cuc. Mi tëë ram mi cuc luäŋ kɛ dääk. Kɛn i̱ görä ba ben lar i̱ Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac. Te ram luäŋ ɛ gɔɔydɛ kä ɣöö dee liak ni jɛ. Ɛn i̱ Kuoth puɔ̱n ɛmɔ luäŋ ɛ ɣöö dee gɔɔydɛ liak kɛ jɛ mäni. Mi la gaat ka lep ɛ kuɛl ɛ bɛ kɛl ɛ lep rɔɔdɛ. Ɛn Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɛy di wa ca lo̱k ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö Kuoth ɛ cak do̱n Nuɛɛri kä Nuɛɛri lo̱k. Kä kɛn ɛ lat wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö bi raan ɛ caran ba ji̱ yak bi ji̱n ɛ caran thilɛ jɛ. Thilɛ ram la caran. Ɛ cäŋ ni ɛ guurä da̱a̱ bi puɔ̱ny guurä bi raar ji̱i̱dɛ ci ji̱n ɛ candɛ. Mi ciɛ i̱ lo̱k di ram moc gua̱a̱m lɛn wä nyuuth thi̱n. Mëë ci tiɔɔr ɛ yɛn ni kä nyanyɛ wanɛ wä ni kä nyanyɛ tuëë wä ni kä mina min ni kɛ. Nɔ la thuɔ̱c cän ta̱a̱dɛ cän ɛ ŋäc. Kun da̱a̱ ja̱l ɛ mi di̱t mi cär kɛn ɛmɔ ni cia rɔɔdun kuɛk. Ci dhɔl lar wal Nyabo̱r jiök ci lar wä bi rɔ kuɛk. Mëë ci wi̱cdun yic ɔ ken wi̱c dhɔl i̱ yic. Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ gaatkä. Kuoth cuŋni kɛɛl kɛ gaat Nuäär ba̱a̱y. Cuŋni kɛɛl kɛ gaat nɛɛni ti naath. Känɛ mi tuɔɔk ni ɣä gua̱n ni ku dɔɔn ni kɔn nɛy kuany ran. Ci raan dee ji̱ ɣöö dee nɛy kuany ran kä cɛ dee mi lar pi̱c a raan ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö dhɔl Nuääri nɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö ba ɣöö ni ro̱l bunyni ci nɛy go̱r kɛk mi cɔal i̱ Nuäär kɛ gua̱a̱mɛni ba Nuääri wä nɛn kɛ buny. Ci Kuoth cuŋni dee lat. Kuoth dee käm nɛy mun amadan cɛ dee lat. Ŋuɔ̱t bi Kuoth cuŋni bɛ jal kɛɛl kɛ yɛ yɛn gaat Nuäär ba. Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaatkä. Ba bɛ lar gaatkä tɛ̈th lɔaac cɛn ɛmɛ ku yɛn a support ɛ yɛn gaatkä diaal ɛ ti. Ɛn lɔcdɛ lɔ̱ŋ tɛth ɛ kiɛ wundan ɛ cɔal Doctor Okuony. Doctor Okuony gatdɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Ji̱n Nyabo̱r jiök ɛ guac ci ben kɛ lɔcdu Doctor Okuony. Doctor Okuony ci ben kɛ lɔcdu pi̱c ci ben kɛ lɔcdu mi lɔcdu mi lɔc raan ɛ pa̱ny ci ben kɛ jɛ. Ɣän ɣöö ŋäc jiɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ a ci thil gua̱a̱th naŋ kɛn a thi̱n. Mɛn yɛ kɛn gaat diaal ji̱ jiäk rɔɔdiɛn ti walɛ i̱ ɣɔr kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ a can gua̱a̱th ŋäc Kuoth ɛn kui̱ nɛy ɛ kɔn nɛy ti̱ni kɔn kuany ni yɛn ɛn ɛ kuany ni kui̱ nɛy duni ɣöö Kuoth Nhial ŋäc jɛ. Ŋäc cieŋ bä thuɔ̱k kɛ jɛ riɛk ɛmɛ ɛ bɛ jiɛ rɔk ɛmɛ mɛ ci rial jiɛny kɔ kɔn mɛn weri bɛ woc. Ɛ bi nɛy la̱t ni kuän dhɔɔli. Bi nɛy la̱t ni graduation ni dhɔɔli. Ba lɛ jiök nɛ yɛn mɛn ni lɛl ɛ ben i̱ bial ɛ ben ŋa̱r gua̱a̱m ɛ ti ɛ kuäär amä gua̱a̱m pay kuany bi gaat kɔn i̱ kööt. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ bi thäl bi kiɛt ɛ ben thok. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn politician i̱ bia gaat kɔ ben näk. Ci nɛy gaat rɔ dee bi lia̱a̱ yɛn general i̱ bia gaat kɔ ben thok. Kä ko̱k yɛ rɔ wun mi cär kɛ yɛ. Ala ya jiök ɛ lɛndun dan bia jiɛn thi̱n bia wän rol bunyni. Wun mi ce̱tkɛ yɛ ɛn i̱ ciek yɛn ŋä dee ŋä dee jiök. Ɛ bɛ ŋä jiök mama mual diaal i̱ dhɔrun dan bi jiɛn thi̱n bi wä rol bunyni. Kuan nɛy la ka̱m lɔcdun te yɛn wun nuɛri kuay la ka̱m lɔc mɛ nuɛri. Dee nɛy cukɛ gua̱a̱m ɔ ba bi nɛy cukɛ ba bi nɛy wä lar mi dɔ̱diɛn. Kam la kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ciɛk kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ni Kuoth malä puɔth jɛ gaatkä. Lär kɔn Lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Lär kɔn Lɔw Nuäär tɛ̈th lɔaac. Kä Kuoth Nhial kɔŋ nɛy diaal ti ci gaatkiɛn tëëdiɛn jiɛn tɔ̱ mɛ nɛy diaal i̱ cɔwkiɛn kiɛ jiɛn. Jiɛn kɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn mun dhɔaaran pa̱ny. Ɛ Kuoth Nhial.